Hello bayapsong, norokno haino hai lamsokphio tinini ani o chikonsa YouTube video. Hinkhe bayapsong, tinini o video o norok nugwi manai chwng bahai khe breakfast khai ba tamo tamo manthok breakfast o, o Bangalore o. Hinkhe puilano chwng chini oko Flipkart Minutes o order khaikha breakfast ni bagwi o fruits rokno, hwnkhe o fruits rok hinkhe belai no dam. Joto kisu no dam wngo Bangalore hwnkha hwnkhe. Hinkhe norok nugwi mankha na chwng milk tongo, hinkhe omo je fruits omo dam norokno sai khwnanai. Hinkhe chwng thalik nakha, tarpore cucumber tei tinta egg. Karon chwng tini nogo tongo chwng khoroktham, ang, Monto tei Dara. Hinkhe mon bagwi chwng tabuk breakfast ready khainai, norok video no paithak jora twi naitokdi. Hello. Hinkhe bayapsong tabuk hwnkhe khira raphaikha, oko ang tei khe rakha ta. Oko nahardi. Omo khe tini oko slice slice khe rakha. Hinkhe omo hwnkha khe banana thainwi, aswk tinjon se hwnkhe mono piece piece khainwi. Hinkhe oko nugwi mankha norok khira rai nakha. Mane cucumber ta. Hinkhe tabuk chwng breakfast ready khainai. Hinkhe yang sim tongo. Omelette. Oro bisingo to kaisa tongo manai. Omelette rok chajakliya, dudh, miyani mui, hinkhe mo mangosteen. Omo no norokno chai phunuknai tini. Omo ni dam se naidi. Kaisa se yang bwswk ma rwkha 177. O kaisa na o kainwi dam se. Oro kainwi bwswk wngkha na. Khulugwi phunuknai norok bwswk dam ni fruits bahai. Akon norokno ready khai phunuknai tabuk. Milk. Milk. To milk to nungnai bwla. Hinkhe bayapsong tabuk nugwi mankha na chini Maggi mungkha, omo hwnkha hwnkhe YY se, YY ni chwng songwi saka, omo hwnkha hwnkhe piyaj, ai ani camera tangkho, ai camera hwnkhe piyaj, hinkhe omo toktwi, toktwi tinta masa omo khe tamjani kaham khe monliya da tamo hinwi omo naina tangkha jamo. Kakha ta. Kakha ta kisa. Warai chakha na. Naidi. Hinkhe tabuk chwng oro dasinai. Bwswk kwsrang. Nagadi bwswk kwsrang. Tam video khaisa, video ta khai. Clean khaio. Don't make the video. Hari. Bono focus khaina khaisa. Omo khe chini baireni view nahadi. Chini bahai wngkha. Lama rok hamya chini. Chini Big Boss hwnkhe thujak na. Da thujak siko mobile nai tong tero. Omo chwrai kam khaisogo. Chwrai, bo bosoni chwrai ba. Kam khaisogo, nahadi kam khaisogo. Je ma mar khe song tong bo. Kharsa. O, hwnkhe bayapsong. Omo hwnkha hwnkhe je samung tangnai bono kwbang cha rwsinai. Ang bai bono karai rikha. Tongo, oko omo rok rwi mano, tobon rwliya bono. Bo besi kam khai bwla hwnba kwbang cha rwsi bono nahandi. Oro karai ri rikha, hwnkhe omo hwnkha hwnkhe thailik. Tongo ma nong hai khe rawi nakha. Omo hwnkha hwnkhe nahardi. Omo tongo. Can you come this side? Okay, just a minute. Hwnkhe tak ang ready khaisini. Big Boss ni maimo kaisa. Omo hwnkha ani bagwi. Aro isi laptop. Hwnkhe bayapsong mo hwnkha hwnkhe mangosteen hwnwi tamo no kok hai nahardi. Hai. Mo kok hai wngwi tongo, bisingo khe bahai wngwi phunuknai. O kainwi ni dam se 177 rupees. So dam kwbangma. Nahani bayapsong, omo hwnkhe bisingo hai se. Oko. Hwnkhe oko tabuk chini breakfast ready. Omo mangosteen, thailik, Maggi with, you know, one egg. Omo hwnkha ang slice slice hai khe rai rwkha. Cucumber. Dara ani breakfast. Ang ontoto tabuk chaya khobo, kam rok pai chanai. Hwnkhe bon bai tonjak yang side o. Kitchen. Bayapsong ang dud nana se, omo chwng khe dud omta hai mano oro Bangalore o. Oko Nandini, omo kisa quality wala dud oro. Dud kono. Tada! Dud ready. Nung mankha. Sin dara naikha de bo. Oko mwkhang sui phainai. Ri kholobwi tongkha last dangmani. Breakfast khailon tabuk. Time thangmani sirikha bayapsong chagana tabuk hwnkhe. Omo sin tak chikol bai. Daitin phainai. Khe abo khe omo je ani je belai no support khaio as a brother hisab. Wansugwi nai ba ano family hisab. Aswk care khaio. I mean podcast no. Khe bo aste aste. Thothok. Oka. Achuk chadi. Oi, ang sakang khe. Sari kadi he. Khang kadi. Ha? Channel no subscribe khadi rok sari kadi. Chetam channel mung. Chetam channel mung. Oko, Bukung Bara TV. Bukung Bara TV. Hwnkhe chini Wakhi Bai ni channel no subscribe khaidi. Boni channel ni mung hwnkhe Bukung Bara TV. Hwnkhe norok bono subscribe khai tei hamjakmung rwdi ta. Ar last Wakhi Bai ta rwngdi ano. Wakhi Bai ta rwngdi ano. Sorry, sorry. Wakhi Bai da. Abo kaisa no hamjagwi ringma se. Aw, akon hwnkhe. Kharok sa twi ta. Sao oko support khaidi na. Support khaidi bo onek kam kaham khai tongo. Borok bo kaham chwla bo naithok. Chwla le hamya ta. Kung bo bara chwla se. Do akon. Hambai. Nok bwskango tei kaham kaham video manai bayapsong hwnkha hwnkhe o channel no subscribe tai, subscribe ni je gana o bell icon tongmani omono no hit khaidi. Bye hwnkhe ni. Bye. Bye.